Jotonon sari kaham sini media ningi faini rokno hangke seng tini press mito tini seng o media rokno ringmani tini seng press no ringini asuk laimani abo seng kuno political party ningi seng asuk laimani ya seng political party ningi bu phaimani ya seng sini nahar mung kangke tabuk choloi tongmani burning issue je illegal immigrant borokno detect and deport khainani bagui je center ni theka kok kasai tongmani a center ni theka ase kok kasai tongphono chini tripura ro ase abono strong ke seng aboni bagui fight khaimen nugya aboni bagui kuno movement nugya seng nugo koyekjona movement khlai tongmani koyekjona mla haipono seng chini yang area ro seng abro nugya ni bagui seng bo bokha khamo gaboni bagui seng kuno political leader no naharia oi seng tini olo as a public locality ngai seng tini o press rokno ringai o media rokno ringai seng oron theka awai mung khaina ni bagui seng kaisa information rena bagui seng borokno ringmase bot thayo norok nong ni je nasimung bot thayo theke sengnani bagui norok tini respect khlai sung kemo Bisramganj bazar hai ko lenglama hati os halo Thursday klayo bisubar 24 July os halo sung sino mass rally homo sung khajnai sung tai joto kami tongnai borno sung koyo sino non political movement no joto no support khanya bagai chin logyo phanya bagai sung bak sake palke khorangti silanya bagai o illegal immigrants je main issue omong khachini main issue sini borok busuk tamung da khosung bujagani bojaga tongmani abo sung joton saimen tung sung am main abono chini karon sung abono tuine sung rally hakaba rally kotor khalinai sung jotoni support nang hoita nong area roka je khatar hastini je tong phanya rok no boba hairo wan sok busruk tong na om hairo kuno doubt tong chinro am hai information to chinro je okra rok bai seng malai kok samani boni through ti seng saima mani abo seng tabuk through media to seng saglak because abo kisa confidential ke abo seng through chini oroni elderly borok tongnai rok malai kha seng aron theka data bo kisa saimangka but seng abo through media seng abo awai relia awai khalia asukno nor je oro rally khlanya hai ke ba je khorongti sanai ha cham bo area onor rally khanya bo biang ti khoboi busuk do ti biang ni borok phainai mong ka sung sini Bisramganj jok sung khainai tangke or jagani area ni borok simin phaimane amtui kun ko gya je phaimanai je jaga hun phaiteng tobo phaibane ni ngtheng je jaga hun phaimano sung je ajagan chima phainai ajagan chima phanyam te kuno chini area wise sung choose khaijigya sung jotonon kobogo sung pal baksake khorangti salani bagai tei je nai tongnai o media ni bising tei nai tongnai bo sari kaham tini seng oro kuthum sake phailemani oboni main karon ka seng illegal immigrant no teinai seng kuthum laimase hingke puila a issue no sana sakang brief kaina sakang ang chani yagra yaksi tongnai rokno ang norok no introduce khairna musungo hingke yango tongo chini convener hingke yango tongo chini local ni bobo khoroksa leader no hingke bo hingkangke bini bumung hingkangke Jibon Debarma hingke bin hingke Salka Debarma hingke bongke convener hingke angwasa member ngi no phayo hingke chini nahar mung hingkangke seng o phainai 24 July o talo o salo seng chini oro chini Bisramganj so seng kaisa mass gathering khaina thangi tongo a gathering kangke seng non politically seng gathering khainai because tamni himalay chini o jaga o seng nugui tongo kuno movement khaijagya kuno rally khaijagya o illegal immigrant issue no tei gaboni bagani seng asa public seng decision na laikha koyekjona milui hingke tabuk seng public rokni through tei seng movement no khainai nei seng kok chap laikha hingkangke seng
DM office of thangi DM ni permission naka seng police station ro thangi permission naka ka a through ti seng saima ka je chin ro kun movement cholia kabangma kok bon ro memorandum phayo haipon kuno movement cholia nei seng khanai maka gaban bagai seng tini o step naka je seng 24 July abo bishubar kalayo a bishubaro seng kaisa public ngai seng jot tonono koine a jora manjana bagai a dino a salo manjana bagai gang ke seng chini public ngai seng chini bo rights tongo je seng o movement no khaina bagai seng mo kuno political party te seng non political ke khainai or kuno political ni banner tongla gang ke seng or national flag tree nai national flags mino o jaga allow khaijanai kuno political party ni flag abo allow khaijaglak Hingke asik no. Hingke puliano hamai maru sini media person no borok jora nainai seng kogman bising tei borok jora nai tini phajaka hingke hambai tai puliano saka sini spokesperson heko kok sanai bo introduction khaireka hingke ang o media ni bising tei kok haikaba message na musong maise seng regional party no jotono support khayo leader no seng jotono respect ro borni saung borok khaitongo tai o jaga o seng hese citizen haikaba seng oro borok ngui haikaba seng ordinary local ngi tongo ba seng bo kisa khorang tisana nango tangai male seng jotono palkhe khorang tisakase sini khorang a jaga o soginai abon bagai ang tini o media bising tei saklani musung haikau sana musungo norok sini o tini ni o je kok ayu mungno norok khanai tong hangke bwskang ni bisuwani no norok kebo angko eta tongbaidi tai norok jotono jora nainai adino seng rally kotor khalinai ge kotor khainai sini rally no seng successful khaina bagaise seng o media no seng tin ringaine seng ayu mungkhayo inke o jaga o ang tini mahai kesak khayo kufur khayo nita wan sukdi or jotono welcome seng omni bising tise seng thanchake ma phurungnai am bagai sini ang sanamu jongo sini political leader borobo sam khaitongo tei sum khaitongo tei o jaga jotono seng khale hangke seng jotono khonti sangke sini o kharang kotorongi basanai inke am bagai ang to asa kokobang salia tamni himale o message ni hekaba o awareness bising tino jotono saimo kanni khakhayo hambai nor ki rally simila khainai rally irman bising tei non kuno memorandum submit khaijana abo her to wan sujak dak do sini program sidul ko mahai seng adino 1 pm o seng gathering nai 1 pm o gathering khangke abuni yagulo seng duita hekaba araten bisingo seng rally khainai ke seng rally khaimani yagulo seng DM mithani seng kaisa memorandum yafarnai ke memorandum yafarin pore seng phalepine hai sini je program khaima jagao a jagao sini intellectual lok seng je sajak tongo bongno kok sabaini bagine bor a jaga kisa bongni jora nainai bongni short message rok seng khananai omuka sini program schedule je sarik sanda kaham sini media no phane rong no sini main issue hangka seng je thajingo sini lai thangnai sini ata song sai thangka sini main harung ki illegal immigrants song seng borongni jadai seng bujaga soi to khe tamung to khab seng joton siu ani koimu hangka ang jot to tiba sarong no je o news haikaba kok to nai tonai rong no ang kobogo norok bisubar haikaba 24 tarik July sangrong salklayo asalo seng bisrangbon satiwo kaisa rally khainai aun bisingo seng bisingtei seng memorandum submit khaijanai norok jotono nang koyo ma phar tai sikla salai tongnai rong no jotono palbaksa ke phainai sino rally o manjana bagai arte kaisang konya musungo ma phasomno seng to buma buha ba busarongna hamjago hamjai engya taka busarongna manau khayo arta thani arta sogdi tei kubun borok khayane hnai ani amo ba anu saw amte hota thani hnai kani amo anu mana khayo ta thangdi tei kubun khorosani buma bono saw ta thani ke bobo mana khajago bo mana khajago ke seng chino rally hai ko movement no sabo thangai chini khorang tisa chinai am boga yang jot ma phorno koyo
norok jani jani bwsabuti rok no rohordi sini mo peaceful rally sing nangka sing tei on further step nanai sing omo khaibeman pore ambaga yang joto kamini borok no sini bisang area ni simia joto kamini borok no jara nai tongnai no joto no ang request khayo mo chini ani boni sachungni issue ya no sing joto tibersani issue on bagai sing joto pal baksa khorang ti salanai ya pili baksa seka sing thik kaham jaga sogoi mani nai ambagai norang thani ang koimung tongo no joto no bishuban salo phaibidi asunu hambai